nin bung tama hengkla mia haranar na gotna khlai mane tam tuile gotna khlai gaba abo khla motinawai roisani tangan thamane borok naro rangman thaisan thamane borok lama talangoi bukhata tono la aba ma tuma thuruk na ki hindu sarak thuruk sarak na kala nar na tam bai gai ro khasala na ana suri bai gai ro khata suri bai kala nar tak abon bagai kono ain prosesan ni thani nar go bai FIR dekhlai kya khlai kya acha ta ain ni gororo ki tam khlai sungta saimaleya borok ki saimanai kala nar tak je ame loga tongnai narwai beren saimane bonobu bukha gadar nakla pura ani nauki pitra phegum tha pitra wa hengka sekang bono buman parana bu khatana ani to bonon bu ya sa si angsi sri asom ka ke se ani porosi hamma kha men nalla tam bai bu kha anam khine la thabai bu sabra kha ya bai bu kha এমনি সাগর কো দাগ রক্ত তনি nin sagra kono bisang kha তো ঢেক রিপিরো ar kha তে yang কি লিওন নজর ara obunai rangla nung obunai rangla nung si sinisala sineo anto katal boro motin mia bai rosit mia anna bin loga tayo sai padana tongo abrang les bung maya ta mai bung maya andar bala oi sonda jora bosi taksa koksana yang video teri yang buat তেমানে তেমানে সারা